Tallinna jalgrattateede kohta on meil nüüd võimalus täpsemat infot saada Tallinna abilinnapealt Andrei Novikovilt. Tere õhtust, Andrei Novikov. Tere õhtust. Kui palju pööratakse linnaliikluse ja transporti korraldamisel tähelepanu just jalgratturitele? No muidugi, kui me midagi uut planeerime, siis ilma, et me teeksime eraldi seal, kus on see võimalik muidugi jalgrattatee või kohendaksime ja moderniseeriksime olemasolevad teed nii, et me arvestaksime kõikide liiklejatega, mitte ainult sõidukitega, vaid ka võimalusel eraldi luues bussiraja. No, näiteks nii nagu me tegime Gonsiöris, seal on nii bussirada kui jalgrattatee kui ka sõidukile liikumisvõimalus, samamoodi ka näiteks reiditee on ühelt poolt tõesti selline tee, mis ühendab erinevaid linnaosased ja oluline transporti arter. Samal ajal on see ka promenaad jalakäijatele, mis on sisulist Kadrioru pargi jätk ja väga head liikumisvõimalused on seal loodud ka jalgratastele. Näiteks ka Pirita tee, mida me nüüd hakkame ümber ehitama. Selle ümber ehituse eesmärk on luua eraldi bussirada. Ehk siis me vaatame igat teeobjekti ja igat infrastruktuuriobjekti kindlasti sellise pilguga, nagu seda nõuab tänapäeva vajadus, nagu seda nõuavad kõikide liiklejatega arvestamine. Aga mis muutub jalgratturi jaoks seoses selle jalgratta strateegia valguses? Ega strateegia päriselu ei muuda. Päriselu muudavad investeeringud. Küll aga jalgratta strateegia näeb ette linna ühendavaid ja läbivaid jalgrattateede võrke või siis sellist tervet omaette jalgratta võrku, mis koosneb nii magistraalvõrgust, ehk siis sellisest kiiretest ja läbivates jalgrattaühendust, kui ka sellisest teisejärgulisest või nii-öelda kohalikust jalgrattavõrgust ja selle tasapisi elluviimisega me järgult aastalt tegelema. Paraku tuleb siin vaadata ka seda, et me ei saa igale poole nüüd luua füüsiliselt seda jalgrattavõrku. Me peame vaatama, millised teed, millal meil lähevad rekonstrueerimisse ja selle käigus me juba arvestame erinevaid strateegiaid, kaasarutud ka jalgrattastrateegiat. Kuidas on jalgratturid kesklinna märgistatud uued sõidurajad vastu võtnud? Eks nad on kindlasti midagi uut. Iga uus asi ühelt poolt tekitab ebakindlust, teiselt poolt selle kasutamine ei saa tulla plahvatuslikult. Me räägime isegi näiteks uuest teest, võtame näiteks selle sama reidide näite, kus reiditee pidi võtma oluliselt koormust maha Narva maantelt, aga kui me vaatame, kuidas jagunesid need liiklusvood, siis iga uue objekti kasutame näiteks tee puhul võtab suurusjärgus 3-4-5 kuud, kuni inimesed orienteeruvad ümber. Sama on ka iga uudsusega ja näiteks ka ratta raja kasutamisega, näiteks kui see on ühendatud bussirajaga. Selle kasutamise teadustamine ja nende võimaluste kasutamine võtab samuti aega. Küll aga on hea öelda seda, et autojuhid, kes on üldiselt sõitnud bussirajal just selles kohas, on koheselt aru saanud, et nad sõidavad mitte ainult bussirajal, vaid ka jalgrattarajal. Ning esimene reaktsioon on see, et tõesti nendes kohtades on autosid bussirajal tunduvalt vähem. Kui paljud linnlased üldse sõidavad jalgrattaga? Ma arvan, et jalgrattaga sõidavad enamus linnlasi. Küsimus on proportsioonis ja küsimus on eesmärgis. Kui rääkida sellisest kategooriast nagu pühapäevasõitjad või lõbusõitjad, siis ma arvan, et iga tallinlane või valdav enamus kasutab jalgratast mingisugusel ajahetkel. Kui vaadata selliseid inimesi, kes liiguvad sellega igapäevaselt ja kelle jaoks on see põhi transporti vahend, sest iga üks me kasutame mingi hetk bussi, mingi hetk taksot, mingi hetk tavasõidukit, mingi hetk jalgratast ja kohati ka tõukeratast, siis nende proportsioon on iga aasta kasvanud. Kas tõukeratastega võib ka sõita nendel jalgrattateedel? Nendel hetkel veel mitte, kui õigusaktid seda hakkavad võimaldama. Ka muide jalgrattateedel ei tohtinud veel kuni aastani 2012 sõita ka õigemini bussirajal ei tohtinud sõita ka jalgrattaga kuni aastani 2012, millal võeti vastav seaduse muudatus vastu. Ehk siis kui jalgratta
kui bussirada on eraldi tähistatud ka jalgratastele, siis sellise, seal võib jalgrattaga liikuda, sest kuni tänase päevani näiteks siin samas lõigus Vabadusväljak kuni Kaubamaja pidi jalgrattul sõidu teel liikuma sisuliselt bussiraja ja autoraja vahel. Ehk siis kui eraldi tähistust ei ole, siis ta peab liikuma äärmisel parempoolsel sõidureal, ehk siis sisuliselt keset teed. Täna ta on, tal on antud võimalus liikuda ka bussirajal, ehk siis tulla sisuliselt bussi ette või taha tema juhi vaata välja. Aga milliseid eesmärke on veel jalgratta teede arengukavas tulevikuks? Kindlasti meie eesmärk on suurendada nende inimeste hulka, kes kasutavad põhiliiklemiseks jalgratast. Sest auto kasutamine on küll mugav, kuid meie infrastruktuuri läbilaske võime on kohati ammendumas. Aga aitäh selgitamast ja aitäh tulemast! Aitäh!